Well, Jaib cyn sgialai, fáilte go dtí plé agus sprí episód I bhid dó dhéag. Agus tá sunnaí néintelin a rís mar gnách. Agus ach gohandol bhas a sitse an seán néintelin ar a gauch, ar a tulach. Ach tá sé cól iscitsin sa gúla ní sam bhfuil an microfón an a chluistealach. Má chluisin se bhéint ar tar an aisteach ní mission a Rebecca dain sin agus má chluisin dús ar nungachaí siúlthart ar rís ní muide dain le. Tá sé go deas sanna bheith rás na Angelin mar ní ra sé a hain ar fa tamlín bhí se gortaí. Ro sé seach I doras an chóir agus chuirta sé hain mar bhí me se caiint le duine cíns agus tá cepa gur ceap sunnaí go ra gáthó mi sé chosint ón duine sin. Agus ro sé seach bhí doras a chóir os clí ro sé seach an sunnaí agus chuirta sé a choúlinn. A chanis sé suirt níoch fan géad arás ag a hína ríist. Níor se an go sú stair ar far tamlín. Well, bhí se ná nach bhí sé duna suirt roibeg a hénta sa níor sé gur a suirt bhí sé caiidí suirt leisciúlach seach tá sé a hain le mar ríist mar deara agus tá sé chamáí sé riamhhanis agus thug mi sé macha siúla gin agus dus a bhí mis gearbh a cúlmach leis ásad beidir amach a fáid le tráteach nar a cinint leiseach. Bhí sé tairn sé ré líd, bhí sé bhí águs san, bhí sé an bhrósach mar se tá mu teanmhaoch le sin. Agus dá sé ag teach tuismór finan ar far tamlín marall ní mar muid gur gomach sé timppla ar gáin beag amach sé gortaí mar bfach seansí smú gomach sé suirt cantalach agus bhí seansí smú gomach sé bant plach mar sin. Tá sé ráis ríistenis agus tá sé brenne sin scú sé sásta glóris. Ó tá sé ar sucrí síos tein sé mothúna tein Tá sé ans hardwater battle sin sé mothúna sin go sé teolaí me. Sa túsúnús hardwater battle mór chohain. sé bhfuil sé né. Well tá naim sé ní teróhéas mar tá sé floch agus scoifar agus mar sé testin na hardwater battles na lang chance. An rud is táhachtaí tá gur dúna ar an episód seo ná seout ar a thuirt go duine cíns mar an chéad duine tháinig suasam IRL nó sa fearsail chun agus lu sé an podcréile agus sin Brendan, so seogat do seout Brendan tásún go tú sásta leis? má fear Brendan, tásún go tú bainsteine bheits spachréile. Well níir sé gur sé bant tena bhas dúirt sé go sé géisteach leis so. Well dúirt me tásúlam ggóilte tásúlam ggóilte. Agus for my chat jazz ar Instagramneo ó Owen Pio Murchu Murch mór. Tá mé I fan mór chun content creator sin ar fra tamlín ó tá mé bó COVID nó fibe can tam hos mé land ar TikTok. Cúntas an bharúil mas málib é lenacht ach gur mád tá mé sásta go tú bant tena bhas an podcréile freisin. Goma. Is tá mar suirt dearnach ag tafad an episode mar de chaná bín sé juntain an seachta beidir de cédí nó mar sinach ineo ide dúna agus bééis sé tíocht amach mórach ach na habar gohfuil cliffe nó in ruidir siúla deir seachtain seo bhfuil níon rugbí ná pe an bhfuil. Well was go a hé nach coppla seachta nach chun bhí éan na Núhéileann All Blacks de rugby agus bhí rud a cinn sé a telí ar an nuocht agus bhí bainistóir Núhéileann a caint tas ar an nuocht agus bhí sir jersey gansaí tas Núhéileann rugby agus tá féria ar scáile nó ar rud bhí All Blacks bhí beidir céad All Blacks tas choláit sa gólra agus dearmise teach nach raig dearmise go Rebecca ceas sin mastó must a cin tír sin mastó agus ceúirstó Well, bhí mi sé géisteach le na cháis mar ceap mi sé gur tú gur ganna mé búla faoithorm ceas é buna ar an cáid fi a bhí aige marall bín sé suirt Jack Ramtaí Núhéileann an Austráil agus an Africas Idrialú íon aidir sin mar sin bhí me sé éisteach go cuaramach ar fe 10 second nó cinint agus dúirt mé an Austráil agus
Bhí sin bhreanna mé agus bhí sin thoidir gur an gansaí agus bhí an logo Allback scrífa choláit. choláit. Níl éon sí am sa chuirbe I rugbí ná sacrament, so nar bhí na clifa sin arsúla dearnas an ceanna bhua éan in á Ronaldo nó sin an football football freisin. Portugal. sé bhí clufa mar mé sin. Éon sí amsa agus cheap me sé gur muistina go má mar lééis me an cálínbeag ina outfit rugby a formaide go níos am lá na air chuinar de cin chuite agus lééis mé sin sanfit. agus mé atá sí ré an clifa agus tú ó sacrtáí rugby. nach cum sin céna ach bhíidir bhí éiad an 9 Astráil is 9 Astráil teanseáite agus Wader mar iontas tá cinnte go tú ansásta nach chluisteal. Ceidir tún sin mar thosa mé zóna amach 3 secondúir nach chun sin. Is éhlam sa ní choisport tá rud áide an níl saim dá leid am golf teom teach níl éon sí man. Ní héicim se chuna. Téin uair bfach éon sí mamsa a éon clifa spór sem éidir ná amach muo sa clifa le cheanis beidir nó an clifa cheanis sin an tain uair. Is anim nú sa pós ar amataí má tá chamó chean chuis tam sin bhí caiin se fear sin bhí muola bheith gimmert agus dúirte óhaid sé ná má chuirn siad an duine sin ar an foran bé choirid go agus óbí ar chob níos bhámór chun duine sin agus agus níar clúd a leid am cé faoimh se caiint nó inúirt ach sin tháinig tin geile agus dúirt me sé éonú a dúirt an chéad dúirt me rud dúr cin leis an darna duine agus ó cínte sé an sainolaí sin ar fuin bhí ó sé cuiile me sin ach bhfuil a chéintach rud a sport ag an nám céine mé tá san nach choléon sí annach nar a fuir Troy Parrott an bhar sé an ggóil a bhú an clufigaí an Hungarí sin le hána de cholachanna fian ceart agus is chuinn te cholachanna neomar a bhaidir an suirtach bhil an sé a síach go bánach go leordaína chunnte set a neomar a bhá agus smailm sa sport ach tá rudí áide deanna sin vín tusa pe nuair nach sim do leid am so cid an sin ar Netflix vín do bhenuir Bí mar brenna glóirí Netflix. Love is Blind bin Well bin sin ar sa coolir nu rins me glán an ruí was ní hín me náíir a brandú ar gceart chuirda cinn se chuir nach catú an plot was ní níl an plot chud dainte go gatú bheith tuairt mór an áidir. Ach ní ar an was ní become lom dáach an céad chuide an séar feici an was ní víse. Cuine chlór an chlór sin a bhranúidir le dearnas all her fault. Se. Bhí sé sin ag an tús meag súg mar sé céad episód eile eáil agus na leonnta seo níecin mu deach beidir episód amháin go éonir den éí amháin mar ar gálinbeag mar sin cholíí bhí meid súg mór leis an céad episód eile ach sin an deir bhí sé an chu sé sort ró de sort ón sé túnas sé sachaí sé. Bhí sé núscoir gur a chur chuir sa scéal ach ar bhrúisteach gan mór an céile bháin sort. Ach bhí sé den nummarcha currently ba sa scéil agus níor hanse sin an bí me léh leire tá cosa le sin cin am ar Freedom McFadden an tanamtá an scríbnir agus an rud faoin ná bín si ggéras ar chur mór a chuir sa scéil nach mé tú ná amach céad a hálos agus sin an príomhar tá si gur tá si gur churán agus tá siad an réile léomh agus anim nú scú me í takeoin ar vins meid léh na leir se mar ní léon ní tú ná gus de bhréin ar céad fan géad. Cid a haon crín ó inne be fin brain crín sin é bhrá me nús gur an chlár sin cosú le cegus na leir sin agus táirtar trí nó cear cí gus na leir sin léiteam i rin na bliana agus is sort cinál chéchain ar mé le guilty pleasure pléisiúr cintoch a bheith léomh na leir sin ach freiminúir céine freisin fin srá sin all ar fád. Bhí sé más bhí an cast má was bhí i siúd as Succession
Is mála mí sin Siobhannacha, Siobhanna succession. Siobhan Bhean rúa. ach sé As an Austrálí sin nach ach bhí me brein ar chlóir sin na chéile sin cháiltas a sí an ar cháil. Chá le sé teach mar dúr sé túna sa lu ach tá sé an bunaí ar leabhar. Is ban air nach scíomh leabhar sin i bhím chuoinú go taimtar geala thu ba. Béidir go le leabhar haon níos fear ná srá. Bhfuil go hundúil bíon a leabhar níos fearr ná an le an sconanú nó srá televíse. I mthaí sam. Níle sam éon bhfuil éon leabhar tá léiteam as it sin le an Tás a dtíar a telí nó sconáid tí. Ní me chuine réon le an ra níos fearr na leabhar. Cheap me se The Martian cé scríbe sin Andy Weir tá heappa. Bhí an sconan sin cheap me se chomá céine leis an leabhar, mar léman leabhar is bhreanamir sconan an was it dúch trééis an leir chríocht nó bhreanamir sconan há sé meach sa bectúlinn. Sé háart ar an tám a chríocht na mé mo bhanchéim sa livóliacht. Agus sin chéad an tain sconan nó leabhar. Well, cín sin tain sconan go bhfuil an cuioine ar go bhfuil livólaí mar príomhcharachtar, mar an príomhcharachtar bhí sé chuas sa spás ach tá me go livóliacht ag mar a bhanchéim. Chúbhlann dé go chuin bhfuil háartar nó Well, níor se choáil sin an bhí sé háartar chobbir is a cúide go se chan semach. Béidir chahí a séideag. Éing se Chahí a cúideag. Se mar Gemléanana mar se Gemléanana. Soi. Se Gemléanana. Seáil níos tóís cin se sem. Ní achas dói go bin se má. Se. Ní me chodonna sin ag mat. Se. Well, éing se níos fuide chuí cinseach. Se hena sem sa scoile mai ceall tá mai te fici am coplatarn ar a telí freisin. Chahí a cúideag bhí ceart. Te go má. Tá mai ar Netflix a bhfuil nó ba Disney nó. Su go sin ás Canach. Bin just like déir titing was it nertá neir sin service at agus fós hain tá scon an gur brandware agus ní se an ar an cheannach up. Was that Kitty Capitan sin? Tá rán am mar sin mell. Sem Disney, Amazon, Netflix agus RT player, TG Car player an freisin agus Virgin player agus ús a go rutían ach mar dúirstú vín tú gur an srá telefísin nó an sconan sin an film sin ceall as ní ar fáil in éáit chuirte san ar dulcorm. Tá me gap bhfuil TG Car player níos fear an cean RTí mar bhd aúpa cúiseannach tá tú ná bran ar níos mú rudí th leir ar an TG Car player ná an cean RTí agus an cean TG Car níon leir ads is a bhín ar cean RTí. Tá gab mí an cean RTí ar glitseil go minic freisin, níos minicí ná an cean TG Car. Níl TG Car fearfach an éad ach tá sé níos fear an RTí tá mis cepa. Beidir go mar clénta ach. Tá éontam le sin mthaí sa freisin bí me breanúir TG ar a player bu nach chola á bheith mai leis gailín bhfuil coolla ceir is móhín sa breanúir ach tá anrá rudí an Elmo agus Wat mí bhí caiithú se a hánar an ar teanta caiiste mai heappa. Tá cepa go rá well bín se go jazz freisin susaáil ó lílo agus stitch mar sin an cean is múvinn si gur brenner faoi lár agus formmuid outfit gel journalist tracksuit stitch agus dúrchan neo hánig sort duvet cover agus pillowcase sa busta stitch agus ar tháinig sé sin bhí si chosáasta mar sin tásúla manis go mééis si gur fannacht an lab a hain Harí an iscuil an stitch duvet aice. Se mar sin be go jazz bran ar cartoons in gailge agus sénta go siad ar fáil. Ní dochas service se ar cín. Chánig cúpla deile freisin sa bustaneo a chuid brúntan is na nolog. Agus tá meid súg mór lení de hurtste ach ní hé go sí éonrod faoi centim lína fós beidir blin óhile beidir ach bud sigsú leis an nolog? Hánig chéanrad thomsa. Well tá muidir dúna santirúnda me hain fin an má hisismóirí má dreirchaí agus mcal agus ní is go fin an cé denna bhfuil mu sé cenach brúnta na schón ó de
agus níl géint bhfuil ní chearcamachchas a géint nach bíon chuideach go barála na chéile cé fórsiad ach ní mála sin chorbe mar banna sin an sprí amachchas mar dhéann tú mílinte agus sin sort an fág bhfuil sé sort spríúil ná was it mar is sort bín ionanta sort cé a fór brúntas chléit agus bín tú gur an reaction eáil nó osclínte an brúntas a fuór tus a chóp agus mar sin cúpa turn háir se chum beagnar gur scuil me an cotamach sa mála. Bhí mar caiin siad beag na cuairs me an dánach leis an duine seo ach mis sé bheith fortú mis am seap go bhirta mis sé. Beid gan mí hartar míile ní le fiad so ach cheap mis nach ramúid an na chéile áil mar eall go muid pósta nach chuid si an an rialachaí mar sin nach chorán. Agus bfu iontacha sin mar inis sin áit chuig sé inas séhrúnta á ní gáil nach ceanháin má mar sin tá sin go jazz a chuí sin agus tá níos lú was it bother geis mai an tú dearmar duine cínse agus má féidir cuioinehar ó cé a chaas mé go cholachanna ní gáchateach smuoineir duine bháin agus bin sin go jazz. Agus sa cínse go mé brúntanis linascoilt ag gáin beag. Is dó gáid go muo a rístim lína? Sis leidaon tean stras sin. Éim ní mar rút mar se hánach. Go minic éim sean gur brú, seo brú faoi nólaigh má catú sort ní mailam sa táis ach smáilm go mó smáilm bheith an nar tá an ach is a goánar nach chuil an aimimse go máin ó bín sort daimhre san faoin aimimseir agus na trácht agus gáile go háir. Bit a ceart a teo agus a mó bit a ceart ach an gáile bí na bhd sa bhd numarcha daoine mollach a chéile agus bí na scóine mas Tesco nó Duns nó Supervalue nó Pennies nó chibic an náit bín scóine mar méidir bí cholachan na mollach a chéile agus bín ní sam sort bín rudinn san néir bí cholachanna sa faoi bhrú ní máile mar sin. Tá beag nach an siúpaúirtalog John Thompson ó híh brúntanis deoch an bí an sin an téanradach bín tá ag súg mór le amacínt níos an cintam ach amacínt an nula go cha ina sér ach mai go an seo an chuidir smú an tam bíon mu gur go móhéis mthirí mó an sin faoi nulagach bhálum sa nula go chan seo amacínt mar is even am hiochtrá an seo le ícinn bliana bín sin go hálinn bín se choún agus bín an tatmosfér an jazz agus ach cé ag an susa ra se eisteach an chiaadú a cha tú an nula gur mórthir. Well tá goil tamsa tá mu áid agus mu áir tá gasú a go sin agus le tá máin is les cin teimléanana réich i gáil nó sa chin bí mé is muistismóí bí mu an gáile faoi nólaigh. Fe ceanna cúgaáint go honú teag mu bhhaile in hín bléanana. Mar sé ní teiste chumsanna ríre me bhím se haanna sin beidir cearna cúg go bhléanta rih mar éitsa ar a leid. Mar se go jazz leis na gasúirta san na coppla na lehéid agus na caiiní mar tá smáile mar sin ach smáil go mar smáil go mó freisin. Ach deach an taistel bheith tá sanáit éidirn go má ach tíach goil go dtí áit sin an Gáirt is sonní agus galín beagnis agus an cábeag bíideach an níos an micra bín se degur choir a dúirt linn agus bína cá lochtaí bína cá lochtaí le nílas cimméid málaí súcésan agus as inis mar dúirsta méile a gaiilín beag bín bahar me tá sonnaí bag béideach an cailín beag níteach ní tíáhlíonn díos fós ach má sin héin tóngead nar spáis ní deach a tain ach bin ús a bín ar an rudaí siocháin agus slab sonní bí sonnaí tá an rudaí sinna lug tá go leor deisnaí rudaí chasmúirt linn mar se éach is chuid go saola te ceartú mar a dear a mé le first world problem nach inné.
Tá me ceap go léifh me an leabhar sin a ríist an nulaigh hir le Brendan a Hetheras in is mór. Is cuinnam sa thosaime jo me íocht é léh an chéad nula go bhí mu de chéad tá ceap bogá bhí sa séide agus ní mar clú san rastam cé a bhí me léh was a bhí am cholle darna ocail bhí mé gur bhí am cholle darna ocail cheáil sa bholór agus was a bhíir si is cí chun bheith léh méid sin an aige a sin frio mé ríéit ars cúpla blian cúblin eile agus an sin an nura bhí me chosástal am héin chríocht mé leabhar ní ra mór an aibní am é léh ní rá amach beidir focailháin ar chuile lenach nó níos lúna sin fiú a léh chuirdús ar folklór nó ar teanglan. Seach siú me héin neit me léh bíon cabhracail ce sin. Cert, tá ní gcónaí ach bíon cabhracail a teú cert. A se mar chéile chuile hanga ó cín si mar bí me sé go léh Maryland chuid smúganam agus bíon me chuinál highlight ar na focailú ecins mé leabhra. Agus fiú sna leabhar sin Frida McFadden a bhí me caiint fin níos lute. Amtí bíon focailú an sin na Maryland ar chuil mé riamh nó nach méide úsa dro vinnic. se sin an rud ús a cuma cín teanga bíon bé cabhracail nach chuile ach tá se go má go scrabble te má an scrabble. Cín is íomh am scrabble mar sem sú gomór sin immernis faoin be se go hálinn. Bé se go hálinn chola gona tráisiáil. Tás a bhfan go handúach mar má goile mó is ní me céintí se Tá má ceap nach guninn sib sin ar on sib be gimmart chuinn si be scór nach mar se chuinn si be dáta agus a scór céhí gimmart agus Sé cumas nóta beag síos faoin tá cóplair beag an sa Mosca Scrabble bailile. Tá sean Scrabbleán ón na seachodaí suirt ceangus na original Scrabbles agus tá na pieces an tas am with Sean Jess an chlár sin suirt family heirloom is sé go bhain seo. Ach tá cóplair Sean agus sé ólas faoi cé bhua cechud an aimimse tú mó mar sin déta muid beidir spreadsheetíana agus analíisiana ar na sunraí rá chunkar ar ag an aimimseir nó ar an tam go bblion ar céhí buchtta nó Bíar chun beidir bracha síos freisin céimiid glunna fina bhí cé duine na bhíidir gimar tugus mar sinse. bhfuil bí me se críanna go leir chuisin maiall ní bhí me sé ggóil mór sa bé dólinn glunne féin cabhar fánach tas hé go má naidteach ach ní rá vinnic beidir faoin nolaigh cear go leor beidir amach glunne bháin am na rud cin chálainn a ní rá vinnic mar se bí me críanna go má me dát fan round budeil féin ar thuirt go maió le duna cíte mé chalach an eile gáil agus béim si sinna gimmarte agus well point bhí méid an sin tas a bhí chuineal scór tá se go deas ben siar a freisin se go deas ben mar fiine se cé bhua am dearnach. Tá sé ceappa mar má go le mó go bhua níos an méin den dearnach bhua na mu deannach. Bhua mar ceanú péir a dearna é chaith mar má go le mó. Bfach sin an simú brandú freisin agus scríomh mu síos na folklóg. Mar sin bfach sé simú brandú léon ocail hagan sús gomininic mar bhín folkláir agus chuile turnbeag nach tá tú cínte go deoch sé sús nús ox tagan sin sús gomininic id agus QI nach tí agus was cin nachtain le chorbe ach Scrabble in ige tá sé ní man me chorbe maiall was a de mé an es a chuig dear an ocail agus tá focail nuat sachaí ach an ige mat tú duna an olra má chuin tú ní tú an aithirteach a lár an ocail agus freisin a chuítá sé junta an Scrabble goige ní mór an fadas an was that tá an ach sin tá fada ach ní an air a go ban agus mat tú gur an focail a scríomh le fada an mna bhfuil gotha at le fada ní tú an focail a scríomh nó dhéanana. Sta go tunta sa gaí ceanar naí leon rubag níos deachre béidir níle samach a tá mis ceapan ru a be ráhan nach leachta sort tá sé ceapa ach Jimar muide cuppa turne ach bhí sé sort deachir hamsa sort mar na cóisina sin ví túrá sort a tá sé ceapa dainach muidir níos minicia nó dainach muid clufháin sa teach an fiúhain
Ní bheith a bhhad go na gléach nos chuinem sanna has me mar scrabble tasach ní éonhhail ní mar a bhfuil méint chu scrabble fiún in isteach os a bofm cáir chlufa te a túúteach. Bhí sé ainte chuach má dosach chuinem bheith me mar ní hiic man a réalach ní hiic me chuinem as ar bín am freisin dair is si leis bheith chuine lám. Is si leis chuine lám go chuin eileach na éann te chohéin bhí te cíid an airta am thuair tehéin. Tá muid dúr breanún seo mar bíhlam go ag Scrabble tournament am cinint. Agus stoir mar de hálach ná bhín se thras ceart agus fa se náir. Mar sin beidir go mo man an breig a chúsáid. Beidir an plete cinint. Freitin go ceán tíoch suas an deir seachtain se thugan an níú le fiad agus an trícho lá mína saona. Curcló cá sin? Can he? Curcló cá sin? Níle chun de Lochgarman. Ó Lochgarman. Ach sin sort was it fógáris mar Tá sé sin rá dohain. Tá sé sin rá dohain. Ach cé ná sé tá ceanna mar clia am a cíns ceanna gurca fan go bheith meis 56 Curca. Mí mórta 56 ní fach sé chuach sé deis go le léat a beidir gur mach muid beidirach dú naim si chlufa ceanna sníomhacha sát. A chunig me hána fibecanáir an síomh sin irishscrabble.org nó fibecanáit gur an spáin siad an scór is fearr ón tournament agus spáin siad an focail is fuide. Mar sin nóir haid sin bhí mar díal an níomh mar se scór háirt an riamh nó fiú garthó. Agus le maranta sin má bart nó trúna ceir gimmart má a dúoch bart gimmart be scór níos airde mar tá níos múla tuch faciú chuid an sin nach. Well iad tá sé ceapú teanús duine tá duine deach a riomfach chuúg cé dearmuid cabhar fánach. Beidir a riomh beidir bhór nó cuppa turn sa mín ar a cinint. As cheappa gur tú nó tam sé sás go fanta a cha sin nach haigh rása tá rása ceart agus bheith a riocht an daine a bheith a riocht treil tá trí nó cheúir sa teachtain chuir a faoi dear an difracht mar tam ceappa go bet rud céan tam ceapú na daine sin vín go le na cumartas go mé a haimmart stoi trí nó cheúir sa teachtain ar a leid is beidir níos smúna sin ní bhacha sát mar sem ní bhór ar nó de be ní deach cleacht agus trein eile agus tá sé ceappa gur plean bhil well í tean go machtú go maiige de mé ar a trein eile an é. Tá mé deoch breanún seo ar an síomh irishscrabble.org faoin na was it ólas faoin rud is rudaí agus bresin go trína cear clifa teocht 56 agus ní féidir le ballríocht a bheit agus féidir le a bheith de active player so the association does not allow individual membership. Any player usually resident in Northern Ireland or Republic of Ireland who has played at least one game. Ní hiicim cisart. Well, níl len gaigach go beidir go min lucht tak up in the last 12 months is deemed to be an active player. Mar sin dúr cam cliff a bháin émert lob I tournament one agus be me mar active player agus sin jaitan chuisteach. Is so go mean sort of ratings ag daoine ar bhíonn siad a gimmar spíomh am gáil am cinint béidir am líana well fi is a shape ceart má. Se staigar is ar nónasúta besta ní teachcear daine be tá bheittáige hall áit was áit duine a bhech go má nó déitoch bheh seans icin nó ige buachtail ach be ceanna I mé first mí an ar dit mu go an sin agus fanachta ná eile má hagan in multisteach Tá me ceap ní sam an episode dearnach nó cean revision bhí mu caiint faoin thuras go bé firste. Mar sin má mu ascin jazz a fánach níomhach sa sé mu go an sin. Cín se bhéin se cuiinú ar an ceán I mí mórta cinná dúirt me go sin Blach lia be bhí arm an potréile a chur pás an sin second mar bhí duine cín dúirt machcham mar a gur mé leir sin am péir ar an potréile so go me leis go fú sin éis story
Seo béla, nílas cimméid béla díal na smuire. Bíchar go mar siarnis agus duna mé an segment sin ar fád de bípal amach. Má bhí me leir Gomáthe. Nú má chuirma isteach carcail béir le déan an was it an bíp má bhín déanaine gascanna dééis le chuirteach. Cé a ceappa sibse é históí nean muidir sin nó. Well tá san go ar leid burt a ggéistecht. Ar a leid. Cheap me grom thuéis go go dtí na big leagues an sin marall gorá Joe.ie nó Joe.uk i deaghfuilin i ggéir cean gan ar chuid fi an na rins ar Ardán platform ach in sin is se ceannaí muid an sa ceart fánach faoi cliffe a bhain sa magnetí muid é trína ceir bhíon hin agus an tam an cliffe na cluster agus is sin cean sin na rion siad agus dúirt me lob cear riine ach an cumlib chuir sa gap sin go neanmuid fi an gailge nó tágurt cinint go gailge nó go mímuid an fi an ach an na stracha de chuir siad túsa ar Facebook agus dúirt siad would you play this game? Agus ceach me sin na bípla amachchan is agus níor an déon tágurt go á sort cinál content eile nó éonad mar sin níor go mar aon followers nó amachcha sin na chuirbe. Níor agus níomhhar se éidir sin views a an éidir me breanú sin coppla seachta nach chuine agus near bhán. Ach nar an muid an fi sin for se go bhí sin cenas mú views a formmuid milliún na ba. Ar sonnaí cliste tá ceap a ghfuil 6 milliún te fici ag 6 milliún duine nó as a chéan rudings mar sin. Se tá deach breine se chuntas TikTok sanna cliste an seo agus gur seanú féin fi an sin tá for se neirid se fici ag neidir daon mar as cí 6 milliún duine ach sin na fi an le a Johntain tí gailci gus na fokla na fokla bhain sin na saoir agus na legan chu caiinte luachhar sin le agus na fi seanna lu faoi gairdorch agus méid obair chuirrma deach cean idir chamasú a camera agus an fón agus hafad mu iPad camera bhíán. sé iPad a bhíán mar sé sean iPad ní an iPad. Ní fém cuiinú achas is cuiile me sin. Agus te for se chéad míle like ben sé mé like ach tá 6.6 milliún view ach is a frustrating mar ní ein van go sin lei sin Tá chu lu gas mail a sin mar dúirú na Jamsin Joe nó live in Dublin a ben ní cinine Joe.ie bhí Joe.ie se ach ní an daon tágurt go hailce gin muid rudaí tí réilce bhí me tímoch le sin nach é chaí cumachas teach rud ceap meart gur bhiú mar sé méid daine béidir an béidir go bhhaachtar sin ar Facebook agus ruir a Johnínta bin mu. Cliffe sin cluster beach op sin was dat rud gin ar schoon mar muid go fógraocht marceach op sin ach bín dína ceappa mar all go TikTok an le méid George followers cimméid tain is fi a 8 míle nó 5 míle ó 5 míle well ní 9.3 ngáirh se ngábheith 5 míle agus do chean hain an sin go mé muid si agad ach ní bhór meideach beidir 3 cent formid dúmuid live bliontoch in agus formid dat an ansort tá daoine an a bláí ar switch ar an live thug siad blá nuair a cinint agus bhí luch 3 center sin ach ní muid an cash a straach go dtí gohfuil méid George an mar sin sin a méid náir so is rud a táid John marall gur was dat gohfuil gráin gontanga agus was dat gail gin na saoir go háide a chun cin agus go mééis ag na jam óga sin an sort sinna príomháhíns me sean na récha freisin níor níl muid siúin ar bud chréilech neir ní lech tá se go teas daine nus mu Déan go bhfuil sé méid daine tá má ceap bhfuil ar síl ar nefh nach naine te maiall gur gailtacht te ile an áran agus tá dramóga toige chláán tá ar ilean Déan go mar sé méid daine sin is le tí réilce mar se tá má ceappa muid chur service ar fáil agus
agus má bhín Menlo Park nó an tósta sin nó cipa cin áit cluster nó gur coppla dearbhan thuirtein nó rud a cinint bheith muid buíoch ach ní hína fáta móideine tá móideine le gailge chuchan cín is goáid gaigin na suir. Nid saimhris agus legan nach chuid caiinte hín saoin teo nach mín ráténa teile agus Tás a tuair sé seans go chuoine bheits ar bheith fólam agus tá daine. Má tá go bhfuil ar fólamóí bhfuil go fólamóí géistecht freisin linn mar se léirn se an saimhras bhain sa teanga. Bhí an brenn an fi sin gailscolis an fear sin John sé fi ar Instagram agus TikTok. Brendan tarnacha. Ba. Se. Dúis Brendan mat géisi. Brendan eile? Scaile tá éid as sus cumáin. A scaile é. Agus dún sé rud le déirnas bhí se caiint leis an AI sin an gailge. Mar sin beidir chéad episódéile ba mis trí sin feice mu bhfuil an AI an gailge na séirhiiscint. Bhah sé simú. Ba fáil am haine sin rial amach. Cid a hain aber dartaí ben sé bu sin rial amach caafar. Celór, beidir go bhága muidir sinna mar sin tá se gaiir ar dearnach agus bé an chalín beag dúsí nap nátín. Tá mar benú a mána tuirte agus feicim tá sí ar choirí háart mar sin cuara scear go mééis si a dúisecht. Se ceir mar se fácha mu sinné mar se slán go fóil.